وصحبه وجميع مشايخنا ومعلمينا وصلى الله عليه صاحب الكتب النافعة وصلى من قرأنا كتبهم في هذا المدرسة الحبيب أحمد بن عمر الشاطبي ثم الحبيب أحمد بن زين بن علي الحبشي وصلى الله عليه وسلم إن الله يتغشاه ولي برحمه ولي درجته ويعيد علينا بركاته والصلاة من أرواح الحي أبو بكر بن عمر الطيب العطاس من أرواح الحي أبو بكر ثم من أرواح جدنا الشيخ باشا الشيخ محمد شمال الأنوار بن حيز البنجاني ومن أرواح الشيخ زيني بن الحصين إن الله تعالى ولكم يوم الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين الضمان ضمان لغة الضمان لغة الالتزام Dhaman itu secara bahasa al-iltizam, berkomitmen. Al-iltizam berkomitmen. Dhaman ini bahasa harfiahnya lagi nang nyamannya yaitu apa? Menjamin. Menjamin. Ini bab menjamin. Nah, penang dijamin nah kena secara fiqih disebutkan sidin kena. Wa syar'an iltizamu haqqin thabitin fi dhimmatil ghairi aw ihdari 'ainin madmunatin aw badani man yastahiqu hudurahu. Dan secara fikih yaitu berkomitmen atas hak yang tetap fi dhimmatil ghairi pada jaminan orang lain. Au ihdari 'ainin madmunatin atau berkomitmen menghadirkan barang yang dijamin. Au badani man yastahiqu huduruhu atau menghadirkan badan orang yang berhak hadirnya. Ini apa kisahnya nih? Jadi dhaman ini dulu, dhaman ini adalah salah satu ingkutan, ya kan, salah satu pegangan, penguat yang diperbolehkan oleh syariat selain apa? Selain rohan, sanda menyanda. Sanda menyanda itu kan salah satu cara menguatakan orang untuk mengutangi orang lain, ya kalau kayak itu lah. Orang hendak berutang misalnya, napa jar ikam jaminannya, napa sandaannya. Nah, jar ini sandaannya. Ada bisi aset tanah kah misalnya. Lalu orang mau mengutangi. Nah, itu artinya salah satu jaminan yaitu sandaan. Salah satu jaminan juga yaitu dhaman. Jadi, misalnya ya, ada dua orang. Ya kah? Seikung mau utangi, seikung diutangi.
Nah, lalu orang nang mau utangi ini misalnya rasa kada percaya lawan orang nang diutanginya, lalu ada pihak ketiga, ujar pihak ketiga, tenang pian jan, iya kah, ulun jamin kan gasan pian utang si pulan gini, ya kah, munyinya kada mau napa, kada mau bayar, ulun nang menagih hakatnya, ya kah, ulun nang jan nang menagih hakatnya jan, maka ini napa ngarannya dhaman, ya, orang ini berkomitmen. Nang dikomitmenkannya hak orang lain, hak nang tetap pada jaminan orang lain. Kada nang bersangkutan non inya tak ada. Cuma inya kasihan orang ini hendak perlu berutang misalnya, orang nih kada ada nang mau utangi ini kada percaya lon orang ini kada patuh kan apakah jadi jadinya. Nah, siap ulun kena nang napa? Nang menjaminakan apa? Menjaminakan utang si pulan ini. Munnya kada mau bayar ulun kena nang menagih hakatnya, dhaman. Atau misalnya tadi masalah orang butang ya Allah, atau misalnya orang menyewa barang misalnya, ya kah? Lalu orang takutan hendak menyewakan barang inya, napa jaminannya jar? Jadi jar si pulan tuh munnya inya kada mau membulikakan kena barangnya, ulun nang membulikakan barangnya. Barang napa, barang nang sewaan itu ulun pang patuh lon orang ini kena ulun usah kampung lon inya kena ulun nya kada mau bulikakan ulun nang menjaminnya, dhaman. Atau misalnya menjamin kedatangan seseorang, menjamin kedatangan seseorang, misalnya orang ini diperlukan untuk menjadi saksi, jadi jar qadhi pengadilan nih, siapa nang kawa menjamin kawa mendatangkan orang ini ke pengadilan, jadi jadinya ulun nang mendatangkan, ulun kena mendatangkan orang ini ngarannya berkomitmen menjamin kehadiran badan orang yang berhak hadirnya. Ini masuk kenapa ke nomor 3, au badani man yastahiqu hudhuruhu. Tentu masalah jamin menjamin ini sabit di dalam hadis, ya kah, Rasulullah SAW sebagaimana nang rancak kita dengar, yaitu di saat Rasulullah SAW diminta untuk menyembahyangkan seorang sahabat, lalu Rasulullah bertakun, "Ya Nabi, orang ini adakah bisi utang nang napa, nang hendak disumbayangkan si mayat nih?" Jadi jar salah seorang sahabat nyahuti Nabi, "Ada wahai Rasulullah, mun kada salah orang ini utang 2 dinar atau 3 dinar. Sedinar itu kada gampangan, sedinar itu sama senilai dengan 4 gram emas. Segram emas 1.300.000 kali 4 berapa? 5 juta lebih. Itu sedinar aja. Mun kali 3 15 juta bisi utang. Anggap nilai bisi 12 gram utang emas. Jadi jar Nabi menyangka itunya Nabi buhan ikam jikin sembahyangkan aku kadanya Nabi. Ya kan, Nabi kada mau menyembahyangkan orang nang mati terlilit utang. Jadi hati-hati munnya kita tah berutang lawan orang, ya kah? Nah, jangan terlalu lawas, diganang kalau pina mati membawa utang. Maka orang nang mati membawa utang ini, ya kah? Rasulullah kada mau menyembahyangkan. Berarti berat nih orang nih yang mati dalam utang. Orang bahari aku nih tapi mau berutang, kenapa? Rasa kepedean benar, rasa panjang umur. Iyalah, orang banyak bisi utang itu sama lawan inya pede, bahasanya panjang umur. Kalau kada kau membayar kada kau membayar utang. Lalu ada salah seorang sahabat Nabi, Abu Qatadah, Sina Abu Qatadah berucap, "Ya Rasulullah, tenang itu utang si mayat itu ulun nang menanggungnya, ulun nang menjaminnya, kena ulun membayari lawan apa? Lawan orang nang mengutangi si mayat ini." Itu aja Nabi. Inggih. Nah, gara-gara seorang sahabat tadi mau menjamin utang si mayat, lalu Rasulullah mau menyembah yang akan si mayat. Nah, dari sini kalau diambil apa? Salah satu dalil dhaman, yaitu menjamin,
ya kah, menjamin hak yang tetap pada jaminan orang lain. Kan nih kada tahu nih ini siapa nang meninggal gini, ada tahu siapa orangnya, tetapi kan orang itu nang menjamin tenang ya Rasulullah ulun nang menjamin, ada masalah. Nah arkanul dhaman. Sekarang dhaman nih atau hendak menjamin sesuatu itu ada rukunnya. Misalnya arkanul dhamani khamsatun. Bermula rukun-rukun dhaman ada 5. Apabila kita tahu sudah apa itu dhaman, yaitu berkomitmen bertanggung jawab hak yang tetap pada jaminan orang lain, ya, dan seterusnya yang kita sebutkan tadi. Maka di bab dhaman itu ada rukun tertentu dan rukunnya ada 5. Yang pertama dhamin. Dhamin ini orang yang menjamin, penjamin kita. Wa madmunun lahu. Dan orang yang dijaminkan untuknya, artinya si pemberi utang. Wa madmunun anhu, dan yang dijamin daripadanya, yaitu orang nang bautang. Ini tadi ada 3 pihak, ada 2 orang nang mau utang, ada nang mau utangi, ada nang diutangi, ada nang menjamin utang orang nang berutang. Nah, orang nang menjamin dhamin, ya, orang nang mau utangi madmun lah. Orang yang diutangi madmunun anhu. Kemudian duit atau barang nang dijamin utang misalnya, ngarannya madmun. Wa madmunun, dan yang dijamin atau utangnya, wasighatun, dan ijab qabul. Nah, cuma jangan wani-wani menjamin mun kadadaan tangannya, ya kan, itu jer masyhur kalimat aja dhaman gini, awwaluhu syaja'ah wa akhiruhu gharamah. Awalnya pahlawan kesanak menjaminakan nih, akhirnya apa punya orang nang dijamin apa, orang nang utang tadi kada kau bayar utang, siapa nanti kacak orang nang wani-wani menjamin. Awalnya pahlawan nih, ujungnya apa, gharamah, bayar denda. Syurutud dhamin, syarat-syarat orang yang menjamin, arba'atun, ada 4. An yakuna fihi ahliyatut tabarru', bahwa ada padanya kemampuan untuk mensedekahkan harta. An yakuna fihi ahliyatut tabarru'. Arti ahliyatut tabarru' semalam sudah kita jelaskan bahwasanya orang ahliyatut tabarru' ini ya orang balik, berakal, kemudian inya itu tidak di bawah perwalian orang lain. Itu ahliyatut tabarru'. Inya di dalam bab muamalat nih ada ngarannya ahliyatut tabarru', ada ngarannya ahliyatut tasarruf. Mun ahliyatut tasarruf itu inya dapat menggunakan harta walaupun inya kada kau membariakan. Ahliyatut tasarruf masuk di dalam ahliyatut tasarruf tu wali, masuk aja. Inya kau menggunakan harta orang nang diwali inya tapi mensedekahkan kada kawa. Tu ahliyatut tasarruf. Mun ahliyatut tabarru' itu orang nang mampu mensedekahkan harta. Ahliyatut tabarru' lebih khusus ahliyatut tabarru' dari ahliyatut tasarruf. Nah, di sini kenapa disyaratkan orang yang menjamin sesuatu itu inya harus ahliyatut tabarru'? Karena di dalam menjamin sesuatu, iya kah, ujung-ujungnya mun orang kada kau bayar nang penjamin gini, nang wajib membayar. Karena itu inya disyaratkan orang nang dapat menapakahkan atau mensedekahkan hartanya. Karena ujung-ujungnya
inya nang bayar, amun orang kada mau bayar nang dijaminnya tuh deh aja tenang aja jar pian jar kan on ambilakan duit nang diutanginya itu kan namanya kada mau bayar, pas inya kada mau bayar sih nang bayar nang menjamin. Karena itu disyaratkan ahliyatut tabarru'. Kemudian wa an yakuna mukhtaran, dan bahwa adalah ia orang yang bebas, arti bebas yakni tidak di bawah tekanan. Mukhtar itu asal makna orang nang memilih, artinya bebas memilih, bebas memilih, yakuna mukhtaran, tidak di bawah tekanan orang lain. Wa an ya'dhana lahul madmunu aw waliyuhu fi dhamanil badan, dan bahwa memberi izin baginya al madmun oleh yang dijamin, aw waliyuhu atau walinya, fi dhamanil badan pada dhaman badan. Nah, kemudian ada syarat yang ketiga ini, inya kan tadi yang kita di antara menjamin, yaitu menjamin mendatangkan badan orang lain yang berhak untuk dihadirkan di persidangan misalnya, ya kan? Nah itu inya boleh menjamin itu atas dasar izin orang nang hendak dihadirkan. Punya orangnya kada mau dihadirkan oleh si fulan itu kada bolehnya. Alah. Atau walinya, kayak apa contohnya aja? Misalnya ada orang nang bersaksi bahwa anak sekolahan SD ini jar mahancur napa? Mahancur mobil orang, spionnya kah misalnya, apakah misalnya. Tapi anak sekolahan ini lalu orang nang bisi mobil kada terima, mangkat ke mahkamah. Lalu jar mahkamah sebanyak ini nang kayak apa caranya menghadirkan di persidangan, hendak mengetahui siapa nang pelakunya ya kah. Jadi ada seikong bucap ulun kena jangan nang mendatangkan anak SD ini seberatan kena mengangkutnya pakai bis gono. Syaratnya harus seizin walinya. Jadi jangan nang wali nang SD itu kami izini untuk napa anak-anak kami dibawa ke pengadilan, sah. An ya'dzana lahul madmun aw waliyuhu fi dhamanil badan. Kemudian syarat selanjutnya wa an yakuna qadiran 'ala intiza'il 'aini fi dhamani raddiha, dan bahwa adalah ia penjamin qadiran mampu 'ala intiza'il 'aini atas merebut benda atau barang, fi dhamani raddiha pada dhaman mengembalikan barang. Nah, ini orang misalnya merampok kah misalnya, atau orangnya mencuri barang kah, ada orang mencuri barang atau merampok barang orang lain. Jadi seseorang nih tahu-tahu kayak itu ucap lawan orang kerampokan nih, kena jar ulun, kena jar membawa pasukan, kena hendak hendak ambilakan barang rampokan itu aja, tenang aja misalnya ulun tahu enang merampok napa mobil pian itu ya, yalah. Dan syarat nang bu ucap itu napa orangnya mampu merebut barang itu, ya enggak? Punya ulun nang bu ucap ya kah al Abdul Fakir ini enggak ada bisa pasukan, kada napa kada dihitung. Jadi syarat orang nang hendak mahanggus barang dari orang lain, ya kah? Itu syaratnya mampu untuk merebut barangnya. Kuncinya kada mampu, kada ada di syarat. Kada sah dhamannya. Au ya'dzana lahul madmunu anhu, atau memberi izin baginya al madmunu anhu oleh apa tadi? Al madmunu anhu oleh orang yang dijaminkan anhu daripadanya. Namun madmun anhu tadi di atas tadi itu orang yang diutangi, ayatan lahul madmunu anhu.
Kemudian syarat orang nang dijaminkan untuknya atau orang nang mautangi orang lain. Ya tadi ingatakan ada 3 belah pihak. Ada pihak nang mautangi, ada pihak nang diutangi, ada pihak nang menjamin. Nah, syarat orang nang mautangi an ya'rifahu ad-dhaminu bi'ainihi, syaratul madmuni lahu an ya'rifahu ad-dhaminu bi'ainihi. Syarat orang yang diutangi, orang yang mautangi, an ya'rifahu ad-dhaminu bi'ainihi, bahwa mengetahui akan dia oleh penjamin dengan ainihi, itu kita dengan orangnya. Artinya kada cukup orang nang menjaminakan orang lain tahu dengan nasabnya, tahu dengan daerahnya, kada cukup. Inya harus tahu lawan orangnya langsung. Ini contoh tadi, ada orang mau utangi orang lain, lalu mau utangi senilai misalnya 10 juta misalnya, ya kah? Lalu inya tahu kada lawan nang mau utangi tadi apa kada, lalu inya menjamin, aku jamin jar, ya kah? Ikam utang si fulan itu jar, nang inya utangakan lawan si fulan nang si ikongnya. Tahu kada apa kada, maka kada kada sah. Harus tahu lawan orangnya langsung. Ini masalah ini soalnya jarang terjadi, jadi kenapa aja kita kada relate lawan kita, ya kah? Kada kurang nyambung. Kemudian syaratul madmuni anhu kaunuhu madinan. Kemudian syarat orang nang dijamin daripadanya, kaunuhu madinan, keadaannya itu orang nang diutangi. Nang dijamin itu adalah orang nang diutangi. Nah, syurutul madmuni salasatun thubutuhu wa luzumuhu wa ilmu dhamini bihi jinsan wa qadran wa sifatan wa ainan. Kemudian pulang syarat napa madmun ini utangnya salasatun, 3. Yang pertama subutuhu, arti subut wujud, nih adanya utangnya sudah ada nang dijamin. Munnya orang cagar berutang lalu dijamin akan kada sah jaminannya. Utang orang tuh utang dulu hanya dijamin, hanya berlaku jaminan mintu dah. Kemudian waluzumuhu, dan terikatnya utangnya tidak dapat digugurakan. Ya kah? Paten sudah utangnya kada kawa difasakh, luzum. Kalau subut tadi ada, utangnya sudah ada. Amun luzum itu utangnya pasti kada kawa dibuang. Wa ilmu dhamini bihi jinsan wa qadran wa sifatan wa ainan, dan mengetahuinya si penjamin dengannya, dengan si apa? Si utang. Jinsan wa qadran wa sifatan, jenis, kadar, ya kak, sifat, wa ainan, dan bendanya. Jangan wani-wani menjamin utang orang kalau pina banyak muka ada tahu, ya kak. Aku hakun ajar minjem dengan orang becekcok aja, aku hakun ajar mau utangi ikam, tapi ikam datangkan orang nang wani menjamin kena punya ikam sewaktu-waktu menghilang, siapa nang menjamin, lalu kayak seorang sang pahlawan nih datang, aku jangan menjamin akannya. Ya asalnya orang hendak butang 10M, ya kah? Kada sah jaminannya. Kenapa? Inya kada tahu lawan utangnya tadi. Jadi orang hendak menjamin apa? Menjamin utang orang lain. Si penjamin ini harus tahu jenis, kadar, dan sifat dari si utang.
ikam butang dapat tadi, aku berutang ini, berutang rumah, berutang mobil, berutang tanah misalnya, hajar boleh amunnya kada tahu, asal hendak umpat menjamin aja. Ini tadi dhaman itu awaluhu syaja'ah wa akhiruhu goroma. Awalnya bujur biasanya nih wani menjamin akan utang orang, kalinya akhirnya lu begaro kepala banyak napa bedenda. Nah, sebuting lagi syurutu sighatid dhaman salasatun. Kemudian tadi dhaman itu perlu ijab qabul. Nah, syarat ijab qabul dhaman salasatun 3. Antakuna bilafdhin yush'iru bil iltizam, bahwa adalah ia ijab qabulnya bilafdhin dengan menggunakan lafaz yush'iru bil iltizam, yang mengisyaratkan dengan komitmen, Kemudian wa adamut ta'liq, dan tidak menggantung. Tidak menggantung itu maksudnya lamun tiba esok hari anak aku jamin akan utang ikam jar, itu bergantung adanya munya datang esok pina esok kiamat ya kan. Jadi kada sah jasiden ta'liq. Wa adamut ta'kid, dan tidak berwaktu ya kah, aku jamin jar anu selama sebulan, mun lebih pada sebulan anu di luar jaminanku sudah kada mau. Nah, orang menjamin akan utang orang seumuran, selama inya belum membayar maka jaminannya masih berlaku. Mun jaminannya cuma sebulan 2 bulan kada boleh. Syaratnya ada muttaqid, jadi kada bergantung lawan sesuatu, kada berwaktu. Suratul dhamanid daini, gambaran jaminan utang. Nah lah, an yakuna li Zaidin ala Amrin mi'atu dinarin dainan laziman, bahwa ada bagi Zaid, berarti nang mau utangi Zaid tak, nya nang dimasuki lam itu nang mau utangi ala Amrin atas Amar. Nah dimasuki ala nitu nang tak utang, jadi Zaid mau utangi Amar mi'atu dinarin 100 dinar dainan laziman, akan utang nang pasti. Fayaqulu Bakrun li Zaidin, maka berkata oleh Bakar bagi Zaid. Nah, Bakar ini pihak ketiga, si pahlawan bepadah lawan Zaid. Napa jar? Bomin tudainaka ala Amrin, aku jamin utang ikam atas Amar. Jadi nung sikong bedah tenang jar, utang Amar itu nung nyebutang lawan ikam, aku nung jaminnya. Mo sambil bertapak dada pulang. Bomin tudainaka ala Amrin. Ini gambaran jaminan utang. Amun jaminan mengembalikan barang bang kayak pak. Nah, suratul dhamani raddil aini, gambaran jaminan mengembalikan barang. An yadha'a Zaidun yadahu ghasban ala dabbatin li Amrin, bahwa meletakkan oleh Zaid tangannya ghasban, ya kan? Hal keadaan merampas ala dabbatin atas seekor binatang li Amrin, milik Amar. Jadi Amar ada bisi apa? Bisi binatang. Nah lalu si Zaid ini merampasnya. Fayaqulu Bakrun li Amrin, maka berkata oleh Bakar li Amrin bagi Amar, si pemilik binatang tadi. Jadi dhamintu radda dabbatikal lati ghasabaha min kazaidun, aku jamin akan mengembalikan binatangmu yang telah merampas akan dia darimu oleh Zaid. Jadi jar si Bakar tadi tenang jar, kena aku ambil akan kena nang dirampas oleh siapa? Oleh si Zaid tadi. Napa gerang diambilnya? Anu mobil je sebuting, kena jar aku kena nama ambil akan mahanggusakan. Tapi syaratnya tadi napa? Harus napa? Harus mampu. Munnya kada mampu, ya kan? Taharat orang, taharat musuh pada sorok, kada sah napa? Menjamin raddil ain.
Suratu dhamanil badan al-musamma bil kafalah, gambaran menjamin utang yang diberi nama dengan kafalah. Menjamin badan tadi menghadirkan ke pengadilan. Ayyakuna li Zaidin ala amrin haqqun mali au qisasun au haddu qadfin, bahwa adalah bagi Zaid atas Amar hak berkaitan dengan harta atau qisas atau had qadhaf. Had qadhaf ini yaitu orang ada menuduh orang lain apa? Berzina. Menuduh orang lain berzina, saksi kada cukup. Kenapa orang itu di had qadhaf? Jadi hati-hati mendengar ada si fulan lawan si fulan misalnya berzina, jangan umpat kita menuduh orang itu berzina. Mun kada ada saksi kita qadhaf katanya. Ya kah? Intinya zina itu tetap atas 4 orang laki-laki, 4 saksi, 4 ikong itu melihat proses masuknya jarum ke lubangnya. Masuknya apa? Masuknya jarum ke lubang. 4-4-nya harus melihat. Yalah, kadanya masuknya jarum, masuknya benang kenapa? Ke lubang jarum. Lamun misalnya seikong ja kurang, ya kah? Kada sabit zina itu kada sabit. Biar beredar sekampungan si fulan berzina, kita umpat menyebarkan kita dapat dosa qadzaf, menuduh orang berzina. Ini hati-hati menyebut orang ini berzina lawan si fulan. Adalah kecuali misalnya pelakunya mengaku nya zina sabit dengan 4 kesaksian laki-laki, atau misalnya apa? Dengan pengakuan pelaku zina. Punyanya mengaku, nah sabit orang itu berzina. Amunnya kada, maka itu qadzaf ngarannya. Jadi hati-hati. Sama lawan qadzaf misalnya orang ini masyhur anak si fulan, sekalinya kita sambat anak zina, ya kah? Ini keturunan si fulan, kita sambat lain ini lain keturunan si fulan, ini lain abahnya, ini lain keturunannya, ini qadzaf. Coba jelas-jelas orang misalnya turunan Rasulullah padahal lain, ya kah? Qadzaf nih, ya kah? Ini menuduh kenapa modelnya modelnya ada boleh. Nah, mun ada orang yang menuduh orang lain berzina tanpa ada bukti atau ada pengakuan dari pelaku zina, maka orang itu berhak dicambuk atas dasar ngarannya had qadzaf. Kada gampangan. Dosanya gonol nih. Harus minta ridho lawan orang nang dituduh berzina. Ini soalnya di wadah kita di sini biasanya ala kulli hal ini banyak omongan-omongan orang. Ada orang yang misalnya kawin bakajut kah benangan bani bising gitu aja. Makanya bakajut ngin kawin jalannya kada jar biasanya kada bakajut kawin. Ujar siapa? Siapa mendakan? Tapi jangan sampai omongan kita mengarah bahwasanya orang tuh berzina. Karena kita dapat dosa qadzaf menuduh orang berzina tanpa ada bukti. Atau misalnya melihat di media sosial kah, di Facebook kan, apakah ada orang menuduh berzina lawan siapakah? Coba jaga mulut kita, ya kan? Kenapa takut ya itu tadi masalah had qadzaf. Nah, jadi Zaid bisi hak atas Amar baik berkaitan lawan duit, kisos atau had qadzaf. Lalu Bakar berucap lawan Zaid, fayaqulu Bakrun li Zaidin takaffaltu laka bi badani Amrin. Maka berkata oleh Bakar bagi Zaid, aku jamin bagi engkau bi badani Amrin, dengan badan Amar. Dijamin apa? Dibawa ke pengadilan, ke qadhi. Nah habis. Sisa nang kaini lamunnya ada orang menjamin, ya kalau ada orang menjamin seseorang, kena jar aku, kena jar nang menagihkan utang si fulan itu ja. Sekalinya orangnya kada bayar ya lah. Orangnya
Kada bayar bolehkah orang nang mengutangi tadi menagih lawan orang nang menjamin? Napa jawabannya? Boleh. Napa? Boleh. Nah. Kemudian si penjamin tadi pang bolehlah inya membuliki lawan orang nang berutang duit nang sudah dibayarkannya tadi. Inya menjamin orang ni kasihan bari marah sendak berutang perlu duit 10 juta misalnya, lalu inya aja tenang aku jarang menjamin akan inya nih aja kada kemana-mana pang kena inya 10 juta berutang julungi aja aku nang jaminnya. Tadi sudah tadi pertanyaannya kan tadi bolehlah orang nang mau utangi tadi menuntut lawan si penjamin. Jawabannya pertama boleh. Pertanyaan kedua, bolehlah orang nang penjamin tadi membuliki duit nang inya bayarakan gasan lawan orang nang mau utangi tadi. Kamananya membuliki ke wadah orang nang mau utang. Kalau inya menagih bayar aja situ semalam berutang 10 juta kalau sorong jadi tumbal nah gara-gara sorong menjamin akan lihat mau situ pinambari maras benar sorong jamin aja sekalinya nah sorong bangkrut 10 juta bolehlah menarik lawan orang nang utang tadi. Jawabannya amun seandainya inya membayar, amun seandainya inya menjamin dengan seizin orang nang dengan seizin orang nang berutang, boleh inya boleh inya mengambil dari orang nang tak utang. Lamun seizin, jaminannya seizin orang nang tak utang. Ya. Sama ada inya beizin dalam membayarkan utangnya atau kada, tetap inya boleh berbulik kepada orang nang tak utang selama selama inya dapat izin. Suting. Atau misalnya inya waktu menjamin kada beizin, tetapi waktu membayar ya kan beizin. Nah lah, aku sama menjamin akan ikam nah. Nah ni orangnya menagih lon aku nah. Ikam belum kau membayar, paksa aku nang nalangi 10 juta. Nah ni kenalah punya ikam bisi duit, ikam bayar lon aku lah. Ini boleh juang kene. Lamun disyarat amunnya inya tah bepadah waktu hendak membayarkan dan bersyarat. Lamun kada bersyarat tang ada membayarkan ya menjamin sudah kada bepadah, membayarkan kada bepadah nitu ngarannya bersedekah. Kada bolehnya mengambil dari orang nang tak utang tadi. Nah ini salah satu masalah yang penting dalam masalah menjaminakan seseorang nang berutang. Jadi ada kalanya inya bepadah waktu menjamin. Ini biar waktu inya membayarkan tah bepadah kalagi kadakah inya boleh membuliki lawan orang nang tak utang. Sebuteng. Nang kedua, waktu menjamin kada bepadah, tapi waktu membayarkan bepadah. Dan disyaratakan kena sewaktu-waktu ikam berduit aku mengambil nikah ini boleh juga mengambil yalah. Nang kada boleh mengambil lamun sudah bepadah kada waktu menjamin, waktu membayar kada bepadah. Atau misalnya waktu menjamin kada bepadah, waktu membayar bepadah cuma kada bersyarat kena ikam bayar lon aku lah, sama juga kada boleh juga inya membuliki kepada orang nang utang. Nah habis masalah dhaman, wallahu a'lam. Nah ini sesuai lawan janji kita minggu semalam. Insyaallah minggu ini akan kita baca ya salah satu kitab dari karangan ulama Hadramaut, yaitu karangan Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi. Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habashi sidin bisi kitab ngarannya Ar-Risalatul Jami'ah. Ar-Risalatul Jami'ah artinya kitab nang menggabung. Jadi dari namanya aja sudah ngarannya sudah kitab nang menggabung.
menggabung apa? Jadi dalam kitab sidin ini walaupun halus tapi menggabung ketiga pak nang wajib fardu ain bagi setiap mukallaf belajar, yaitu mengandung ilmu tauhid, mengandung ilmu fiqih, dan mengandung ilmu tasawuf. Nah, jadi ini kitab halus tapi manfaatnya gonol, namanya Ar-Risalah Al-Jami'ah. Nah, beliau ini murid, ya, salah satu murid kesayangannya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pengarang Rotibul Haddad, pengarang Wirdul Latif. Yang kita baca Rotibul Haddad, Wirdul Latif itu kan karangan Imam Haddad yang lah murid sidin ngarannya Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Hidup sezaman dengan Datuk Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Konon katanya jar amun datuk kita pernah berdapat lawan anak Imam Haddad ngarannya Al-Habib Hasan, Habib Hasan bin Abdullah bin Alawi Al-Haddad, pernah berdapat lawan datuk di Mekah. Ada madakan di Mekah, ada madakan di Hadramaut, cuma datuk rasanya kada pernah ke Hadramaut, Allah alam. Cuma nang sabit yang pernah kita dengar riwayatnya bahwasanya Datuk Syekh Muhammad Arsyad pernah berdapat lawan anak Imam Haddad, ini Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Ali, anak pahalusnya siapa? Anak pahalusnya Imam Haddad. Imam Haddad tuh sidin buta, mulai lagi halus buta. Imam Haddad, ya kah? Tapi buta mata tapi kada buta buta hati. Bagaimana bisa orang yang buta tetapi dapat menghasilkan karya yang sangat banyak, ya kah? Karyanya banyak, muridnya banyak, diantaranya adalah Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Nang menandakan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Imam Haddad kada buta. Ad pernah jar orang nama bertamu lawan sidin, bertamu lawan sidin ni jar ini orang Hadramaut ni kebiasaan ada orang bertamu disurungi kupi, surungi kupi, jadi anda ke kupi tadi di hadapan apa tamu ni keasikan apa, keasikan bapandir lawan sidin, menggahar lawan kupi, anak meminum, jadi jarai Abdullah bin Alawi Al-Haddad, jasin jadi minum jasin, tuh lihat jasin ada lalat masuk di situ, orangnya buta, ya kak, orang awas nang di anu di stop sidin. Jangan diminum di sini. Buangi lalatnya dulu. Ada lalat masuk di mana? Di kuping. Radhiyallahu anhu. Mata penglihatan nang kasat matang ini jangan kada melihat, cuma orang mata orang tarang pada nang lah. Ada nang lah. Ini murid sidin di antaranya yaitu Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Kisah sidin lawan Imam Haddad banyak banget. Karomat-karomatnya pun banyak. Ya kah? Karomat ni kada kau dikuya di hadapan orang banyak ya lah. Di sini aman aja masuk di situ. Karena masalah ya kah? Ala kulli hal Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Nah, kita baca sedikit dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah Rabbil Alamin, Tuhan sekalian alam. Ini adat babuhan ulama lamun memulai mengarang kitab bismillah, alhamdulillah, itu nomor pertama. Di hatinya kitab mana aja bismillah lawan alhamdulillah. Kenapa? Nah, ini ada hadis Nabi, ya kah? Hadis Nabi bunyinya yang ini, jar Nabi, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'. Dalam riwayat lain fahuwa abtar. Di dalam riwayat lain fahuwa
ajzam. Artinya setiap urusan nang ada bisi kepentingan. Artinya setiap urusan nang penting, napa aja itu yang kada diawali dengan bismillah, maka inya itu kurang barokah. Fahuwa aqta ajzam abtar. Ujar ulama tafsirnya ay qalilul barakah, sedikit keberkahannya. Nah, jadi kita hendak apa-apa jangan lupa bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah nih gitu juga pulang hadisnya mirip lah nang tadi kan la yubda'u fihi bi bismillah, ini kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bil hamd fahuwa aqta ajzam abtar. Setiap urusan penting kada diawali lawan alhamdulillah, kurang barakah. Jadi napa aja mengawali hari bismillah, alhamdulillah, jadi hari itu berokah, ya kan? Karena hari itu mengandung kebarokahan, kebaikan, mengandung juga keburukan. Hanya itu kita membaca wirdul latif dah. Di wirdul latif itu apa bunyinya? Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dah wa a'udzu bika min syarri hadzal yaum syarri ma fi syarri ma qablahu wa syarri ma, menandakan bahwasanya hari ini tuh ada yang bagus, ada yang buruk. Jadi munnya hendak hari-hari kita tuh barakah, awali dengan bismillah. Nah, berbaju pakai baju bismillah, ya kan? Naik kendaraan bismillah, hendak belajar turun ke sekolahan bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Karena itu semua perkara penting di dalam kehidupan kita. Lamun kalau diawali lawan bismillah, maka kurang barokah. Nah, segala sesuatu itu ada barokahnya. Pada setiap sesuatu Allah Ta'ala letakkan keberkahan. Apapun itu. Lamun kita kadang membaca bismillah saat mengawali sesuatu itu, maka kurang barokah. Nah, ini adat pengarang kitab mana aja munnya ma'awali kitab bismillah alhamdulillah. Nah, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Akan sebagai pujian yuwafi ni'amahu, yang mengimbangi akan segala nikmatnya, wa yukafi'u mazidah, dan membalas akan segala tambahannya. Kita nih kan diberi Allah Ta'ala nikmat banyak, munnya kita hendak mensyukuri, memuji lawan Allah Ta'ala atas segala nikmatnya, kada kamuntungan. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kada kamuntungan. Nikmat Tuhan banyak bener lawan kita. Ujar ulama lah, nikmat Tuhan ya kah? Nikmat mata aja. Setiap penglihatan kita yang kita lihat setiap detiknya itu nikmat Tuhan hanyar terus. Nikmat Tuhan nang hanyar. Jadi nang penglihatan kita di detik ini lain pada penglihatan kita nang di detik berikutnya. Selama sejam berapa detik, sebanyak itu nikmat Tuhan lawan penglihatan kita. Ujar ulama, buktinya bahwa penglihatan kita setiap detik itu anugerah hanyar. Mun Allah Ta'ala hendak mengangkat penglihatan kita dalam sekejap kawa, ya lah. Ini kita nih kalau melihat detik berikutnya hendak Allah Ta'ala angkat penglihatan kita kawa aja. Berarti setiap detik itu kita di dalam anugerah Tuhan. Penglihatan mata kita nih anugerahnya. Itu hanya penglihatan aja. Oh, karena itu, karena kita kada kawa menghitung satu persatu nikmat Tuhan, kita serahkan lawan sidin aja sudah.
Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazid. Akan sebagai pujian nang napa dapat mengimbangi nikmat-nikmat pian. Kan memuji tunggal butingan uyo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu menghitung nikmat Allah, kamu tidak dapat menghitungnya. Dalam akhir surah Al-Kahfi, ya Allah Ta'ala, jakanya seandainya lautan yang ada di seluruh dunia nih jadi tinta banyunya, ya qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimat rabbi. Niscaya habis banyu di lautan itu sebelum habis kalimat-kalimat Tuhan. Nikmat-nikmat Tuhan yang ada di dunia ini, banyu laut tadi diolah jadi tinta habis. Ini makna hamdan yuwafi ni'amahu yukafi. Kita habis sudah hendak memuji Tuhan, gak ada kawal lagi, akhirnya kita ucap hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Putingannya Nabi, ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanak la nuhsi thana'an 'alaik anta kama athnaita 'ala nafsik. Walakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radit wa lakal hamdu ba'dar ridha. Naam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dan salawat Allah terlimpah atas junjungan kita Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, dan atas para keluarga dan sahabatnya, wasallama, dan kesejahteraan, salam. Nah, di sini pulang sidin bersolawat atas Nabi kita Nabi Muhammad, karena ya kah ujar amunnya doa kah napa kah mun diawali lawan solawat, ya kah diakhiri lawan solawat bang, diawali solawat ditutupi solawat, nang di tengah-tengahnya mustajab. Kayak itu juga kitab, diawali solawat, diujungi solawat, tengah-tengahnya kabul insyaallah. Ya artinya diterima orang banyak. Mantap. Berdoa nggak itu juga. Jadi berdoa tuh jangan tertinggal solawat di muka, loh di belakang paling kada benar. Kenapa? Karena resep, salah satu resep doa mustajab, diawali solawat, ditutup dengan solawat. Saya ma'awali dengan bismillah, alhamdulillah, kemudian solawat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan salawat itu daripada Allah itu terhitung rahmat. Jadi makna Allah Ta'ala bersalawat atas Nabi tah, maknanya Allah merahmati sidin, merahmati Nabi Muhammad. Amun dari malaikat, maka salawat itu istighfar. Nah, lamun dari manusia nang kayak kita itu doa. Jadi salawat itu beda-beda. Salawat itu mun datang dari Allah rahmat, mendatang dari malaikat istighfar. Lamun datang daripada kita orang beriman itu doa dan salawat. Dan salawat, kita hendak bersalawat. Sahabat pernah bertakun non Rasulullah, ya Rasulullah, kayak apa caranya kami bersalawat lon pian? Lalu ujar Rasulullah, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jadi munnya hendak bersalawat, al tu jangan tertinggal keluarga Nabi. Karena dalam nas hadis Rasulullah melajari sahabat munnya hendak bersalawat keluarga jangan ditinggal.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nak ditambahi sayyidina bagus, ba'da belum Nabi. Cuma dari nas hadisnya ala Muhammad wa ali Muhammad. Dalam hadis lain ya Rasulullah, siapa yang bersolawat atasku dan tidak bersolawat atas keluargaku, maka solawatnya itu batra, solawat yang terputus. Dalam hadis lain, faqad jafani, maka sungguh inya merenggangi hubungan lawan aku. Jadi penting ya bersolawat tuh tahu ilmunya. Ya kan, tambahi wa ali Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Atau paling kada di ujung benar kita bersolawat, misalnya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ujungnya buat ya wa ala ali sayyidina. Namanya hendak bersalawat lawan Nabi kan biar membanyakin biar ya sallallahu ala Muhammad dulu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ujungnya buat ya, karena sudah tuntong 1000 kan hendak bersalawat Nabi, ujungnya wa ala ali sayyidina Muhammad. Karena orang yang kada berbuat aljar Nabi, solawatnya tak putus. Mun tak putus ini biar full jaringan tapi internet tidak ada koneksi, terputus, sambung lah, kada. Bisa kalau jaringan biasanya full, tapi kada mau jaringan wifi tah. Kadang 4 besusun lah, 4 gitu. Cuma Anda tidak terkoneksi dengan internet, nah jaringan full aja cuma terputus. Kayak itu juga bersolawat lawan Nabi, amunnya kada terbuat, alnya terputus ya Nabi. Salat batra. Jadi ada ilmunya bersolawat ini juga pulang. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nah, pulang solawat, ya kah? Solawat gini pulang, itu tidak boleh ditunggalakan pada selain Nabi, ya kah? Jadi bolehkah bersolawat dan salam terhadap orang selain para anbiya betunggal? Kada boleh jauh lama, makruh. Ya kah? Amunnya berbuat ke Nabi kada apa? Ini Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina. Boleh aja berenteng kita. Tapi amunnya Allahumma shalli ala azwaji sayyidina Muhammad kada boleh. Amun betunggal aja. Jarang juga orang bersolawat betunggal ya kala. Biasanya ala Muhammad je dulu, hanya ala al. Tapi amunnya seandainya betunggal kada boleh. Nah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Adapun keluarga Nabi Muhammad yang dimaksud napa di sini pulang. Keluarga tu aja sekalinya keluarga Nabi Muhammad tu luas sekalinya. Ini fun fact pulang ya lah. Keluarga Nabi tergantung tempat dan kondisi. Lamun seandainya diandak di doa, maka seluruh orang beriman, itu maksud keluarga Nabi. Di antara doa yaitu salawat ketika apa? Di dalam sembahyang, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu apa? Itu doa. Berarti mencakup seluruh orang beriman. Jadi hakikatnya kita membaca salawat itu apa? Bersalawat terbuliknya ke mana? Ke kita juga wa ala ali Muhammad, karena mencakup seluruh orang beriman. Itu makom doa. Amun makom pujian khusus gasan orang nang bertakwa. Lamun makom napa? Lamun makom zakat hanya Banu Hashim lawan Banul Muttalib. Itu madhab Imam Syafi'i. Siapa keluarga Nabi nang kada boleh diberi zakat? Yaitu Bani Hashim dan Banil Muttalib. Itu tak. Ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Mukoya sahabat panjang pulang ya kah? Waktunya sudah larut sudah. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Ini kita mengambil faedah dulu daripada muqaddimah sidin. Alhamdulillah, salawat dan salam, dan yang berkaitan lawan alhamdulillah, salawat dan salam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. كل ما لم نتصل جميع الشامل الخير والنصر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا وفق أهل قرابتنا وأهل القدر ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصى. رسول الله المكرم مع المولى صلى الله عليه وسلم العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.